أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ДегӀа тӀера чош дӀадаьлча мегар дуй боху. ДегӀа тӀера вай хьалха рузбанехь аьллера, цхьа спорте воьдуш волчун вопрос дара. ДегӀа тӀера чош дӀадаьлча мегаш дерш ду, дӀадаха мегаш доцуш. ДӀадахар важиб дерш ду, шариӀато даьхчи ца даьхчи цхьатера аьлларш ду. Масала, цӀоцкъамаш тӀера цӀош дӀадахар, чош дӀадахар неӀалт аьлла хӀума ду, даккхийчу къинош ду. ЦӀоцкъамаш бохург ду, шен дазонна тӀедаьлла бух баккхар. Ну, бахбелла хьабеанарг дӀахадабар хӀума дац, шина цӀоцкъамаш юкъера даьлларг и цӀоцкъам дац, иштта дӀадаха мегаш ду. ХӀунда аьлча цӀоцкъам шен дазо долуш, бӀоржам сонах вовшах леттарг и дӀадахар хӀума дац. ХӀунда аьлча и необычный меттехь даьлла ду, и цӀоцкъам дац. Иза шен обмен веществ елахь цхьа нийса агӀо цхьа тӀедаьлла чош ду. Маж важиб ю бохуш болчу Ӏелам нахана гергахь, маж тӀера чош бух дац ца магадо, маж лелийча дика ду, дӀаешча къа дац бохуш ШафиӀи мазхӀабехь болчарна, эс тӀера дӀадаккхар хьарам ду аьлча цо. Чош дӀадахар важиб долуш, дитар хьарам долуш 40 дийне даьлча, пхьаьрса кӀелларг чош ду, Ӏаврат тӀера чош ду. Мекх ларгар ду. И 40 дийне даьлча, хьарам хуьлий ца ларгаш, я чош дӀа ца дохуш? Ца даьлчи, суннат ду уьш дӀадахар. А дисина долу чош хьайна лаахь дӀадаша, дӀадаха, и хьан гӀуллакх ду.